Alfombra Roja presenta las aventuras del gato Bigotes y sus amigos. Un día cualquiera, el gato Bigotes estaba jugando en la plaza. ¡Esto es mío! Hola, ¿puedo jugar con vos? Que los gatos no juegan con ratones. ¿Y yo puedo jugar con vos? No, los perros no juegan con gatos porque nos corren. Mi pelota es mía, no la voy a compartir. En la plaza llegaron el perro Rufus y el ratón Pedro. Al verlo jugar al gato Bigote, le preguntaron si podían jugar. No quiero jugar con ustedes. De pronto llegó un niño llamado Tomás. Es que el gato no quiere jugar con nosotros. Niño Tomás piensa hasta que se le ocurrió una gran idea. ¿Qué les parece si... El perro y el niño del ratón se van. El otro día, el niño y el perro y el ratón traen sus juguetes. El gato Bigotes los estaba observando, jugando muy divertido. Bueno, está bien, voy a jugar con ustedes. ¡Esto es mío! ¡Esto también es mío! No, así no se puede jugar. Si no puedes compartir, no puedes jugar con nosotros. Bueno, está bien, voy a jugar con ustedes. ¿Sé que es más divertido si jugamos todos juntos? Así es como el gato Bigotes aprendió al compartir. Quiero que cuentes conmigo, a dónde vas te sigo, nosotros somos amigos.